Юлашки вӑхӑтра ресторанта, кафере тата кану вырӑнӗсенче кальян туртакансен йышӗ нумайланчӗ. Уйрӑмах ҫамрӑксем хӑвӑрт иленеҫҫӗ ҫак усал йӑласене. Кальян сутмалли йӗркене Шупашкарти кафесем пӑхӑнаҫҫӗ-и? Ҫакна пӗлес тӗллевпе журналистсем хула администрацийӗпе тата йӗрке хуралҫисемпе пӗрле ятарлӑ рейда тухрӗҫ. Шупашкарти тӗп урамра вырнаҫнӑ кафере кун пек хӑнасене паллах кӗтмен. Ку хӗр пӗрчисем те кальян тутанса курас тенӗ-мӗн. Малтанлӑха хӑйсене аслӑрах кӑтартма тӑрӑшрӗҫ пулин те документсем тӑрӑх 17 ҫулта. Саккунпа килӗшӳллӗн вара кальян хутӑшне 18 ҫула ҫитменнисене сутма юрамасть. Кафе ӗҫченӗсен килекенсенчен документ ыйтмалла. Ҫавӑн пекех кальян сутнӑ кашни вырӑнта туртни сывлӑхшӑн сиенлӗ текен пӗлтерӳ пулмалла. Ҫамрӑксен ашшӗ-амӑшне халӗ административлӑ явап тыттарӗҫ, кафе хуҫисене штраф тӳлеттерме пултарӗҫ. Енчен те кальянра табак хутӑшӗ тупсан, вӗсен 30 пинрен пуҫласа 60 пин таран тӳлемелле пулӗ. Кун пек рейдсене вара малалла та ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.